السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أمد عباده بمدد عظيم من عنده بأن أرسل إليهم رسوله المصطفى محمد سيد الأنبياء وسيد الشهداء الحبيب المحبوب الذي تتعشقه الأرواح وتحن إليه القلوب المؤمنة. اللهم صل وسلم وكرم على سيدنا ومولانا محمد حبيبك المحبوب العالي القدر العظيم الجاه. صل اللهم عليه وعلى أصحابه أصحاب الجاه العظيم وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وارزقنا كمال المحبة لحبيبك محمد وكمال المحبة لآل بيته وأصحابه ولجميع المسلمين يا رب العالمين. Guru kita Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhbar, beliau membuka ceramahnya dengan mengucapkan Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan pemberian yang besar kepada kita, yaitu dengan diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana arwah dan juga hati orang-orang yang beriman selalu merindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mendapatkan derajat dan kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah jadikan kita semua orang-orang yang benar-benar mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mencintai keluarganya Nabi Muhammad dan sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kelak kita dikumpulkan bersama beliau. Amin ya rabbal alamin. وجعل الله سبحانه وتعالى من علامة التقوى تعظيم ما عظم المولى سبحانه وتعالى، وأعظم شيء عظمه الله هو حبيبه ومصطفاه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وأمرنا بتعظيمه ومحبته وجعلها من أعظم القربات المقربات لله رب البريات. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan di antara tanda ketakwaan seseorang, yaitu dengan mengagungkan segala sesuatu yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sesuatu yang paling diagungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yaitu kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mencintai dan mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itu merupakan salah satu ibadah yang paling bisa mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وتعظيم الإسراء والمعراج من تعظيم النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فإن الإسراء والمعراج من أعظم المعجزات التي أكرم الله سبحانه وتعالى بها نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. termasuk mengagungkan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad SAW ini merupakan pengagungan kita kepada Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Karena Isra dan Mi'raj ini termasuk salah satu mukjizat terbesar
yang Allah berikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dengan kita mengagungkan kejadian Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad SAW sama dengan kita telah mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. wa kullu baladin wa kullu qaryatin aw desa tuqam fiha ta'zim sya'airillah wa ta'zim as-salah ala habibillah wa ma ta'allaka bihi min mu'jizatin ظاهرات تلك بلد قد توطن فيها الإيمان وارتفع عنها النفاق بشاهد قوله سبحانه وتعالى ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب والتقوى دليل الإيمان إذ لا إيمان يثبت إلا بالتقوى. Maka setiap daerah ataupun desa yang dimana diagungkan di tempat tersebut syiar-syiarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, diagungkan di tempat tersebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ketahuilah itu cirinya desa tersebut atau daerah tersebut benar-benar pondasi keimanan ada di tempat tersebut dan jauh daripada kemunafikan. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Qur'an, barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah, maka itulah tandanya ketakwaan hati daripada seseorang. Dan takwa itu adalah tanda yang kuat tentang keimanan seseorang. Oleh karena itu, ketika ada satu daerah, satu desa yang diagungkan syiar-syiar Allah, maka insya Allah itu tandanya desa tersebut penghuninya penuh dengan keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم سبحان الذي أسرى بعبده أي بحبيبه مصطفى فإنه أعظم وصف أحبه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم من كمال تواضعه صلى الله عليه وسلم ناداه مولاه بماذا أناديك يا حبيبي ويا صفي فقال له بعبدي وهو العبد المحض لله تعالى فقال الله سبحان الذي أسرى بعبده ليلا والسرى لا يكون إلا في الليل من المسجد الحرام أي مكة المكرمة إلى المسجد الأقصى أي في بيت المقدس فلسطين الذي باركنا حوله فإن الله يبارك فيما شاء من العباد ومن الأزمان ومن الأماكن يبارك الله سبحانه وتعالى أي تحل فيها رحمته وبركته لنريه السرى ليظهر كرامة حبيب محمد صلى الله عليه وسلم وليري حبيب محمد صلى الله عليه وسلم مقامه عنده من آياتنا من ملكوت السماوات والأرض من الجنة من النار من الآيات العظام إنه هو السميع البصير. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Qur'an, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Maha suci Allah yang mengisrakan bi 'abdihi hambanya. Mengkhitab atau memanggil Nabi Muhammad dengan kata-kata hamba bi 'abdihi. Kenapa? Karena panggilan itu memang yang paling disukai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itu sebagai bentuk ketawaduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau tidak dipanggil dengan
habibi atau sofi dalam ayat tersebut, tapi bi'abdi. Beliau adalah hamba yang benar-benar murni menghambakan dirinya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Maha suci Allah yang memperjalankan, mengisrakan hambanya yaitu Nabi Muhammad di malam hari. Kalimat Isra itu dalam bahasa Arab pasti artinya perjalanan di malam hari. Itu kalimat Isra. Kalau sudah Isra berarti perjalanannya di malam hari. Dari Masjidil Haram di kota Mekah menuju ke Masjidil Aqsa yang ada di Palestina. Alladzi barakna haulahu. Yang Masjidil Aqsa itu semuanya yang sekitarnya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah itu sekehendaknya untuk memberkahi sesuatu, memberkahi tempat atau memberkahi zaman atau waktu. Itu sekehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu ada waktu-waktu yang diberkahi, ada sesuatu yang diberkahi, ada juga tempat-tempat yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk apa Nabi Muhammad diisrakan dan dimi'rajkan? Allah menyatakan linuriyahu min ayatina, agar kami menunjukkan kepada Nabi Muhammad SAW daripada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala, dari kerajaan langit dan kerajaan bumi. Dalam perjalanan Isra dan Mi'raj itu banyak sekali yang disaksikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, surga, neraka dan lain-lainnya sebagai tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Innahu was-sami'ul basir. Sungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala Maha mendengar dan Maha. خير الله سبحانه وتعالى حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم بين أن يكون نبيا ملكا وأن يكون نبيا عبدا، فتواضع لله وقال نبيا عبدا، وإلا فقد قال له أصير لك جبال مكة وحصباها ذهبا تسير معك حيث سرت، فلم يختر إلا دار البقاء واختار التواضع لله المولى فقال نبيا عبدا. Nabi Muhammad SAW, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, ditawari oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menjadi nabi sekaligus raja. Nabi tapi raja, seperti Nabi Sulaiman alaihissalam. Atau nabi tapi bukan raja, biasa, sebagai hamba biasa, manusia biasa, bukan raja. Apa yang dipilih oleh Nabi Muhammad SAW? Beliau memilih nabi yang abda, jadi nabi dan hamba biasa, bukan raja. Padahal Allah sudah menawari juga, kalau mau kaya Nabi Muhammad, gunung-gunung yang ada di Mekah, batu-batu yang ada di Mekah, Allah siap untuk menjadikannya emas untuk Nabi Muhammad SAW. Dijadikan emas untuk Nabi Muhammad SAW. Di mana saja beliau berada, gunungnya, batunya, Allah siap dijadikan emas untuk Nabi Muhammad SAW. Tapi beliau menolak. Beliau tetap memilih untuk menjadi seorang nabi dan menjadi hamba Allah, manusia biasa, bukan orang yang menjadi raja kaya. فلما تواضع لله شرح الله صدره وأعلى ذكره. فلهذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم من تواضع لله رفعه الله. Oleh karena itu ketika Nabi Muhammad tawadhu seperti itu tadi, hadirin hadirat, Allah lapangkan dada beliau, Allah tinggikan nama beliau dan sebutan beliau sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Muhammad SAW dalam hadisnya beliau menyampaikan kepada kita umatnya, barang siapa yang bertawadhu maka Allah akan angkat derajatnya orang yang tawadhu tersebut. التواضع حلية الأنبياء والمرسلين وصفة الأولياء والصالحين
وليس معنى التواضع أن تقول أنا متواضع، لا، التواضع خلق في القلب، بأن لا ترى نفسك أفضل من أحد أو أن لك فضل على أحد، ذاك هو التواضع. Tawadhu itu para hadirin penghiasnya para nabi dan para rasul, dan itu sifatnya para aulia wassalihin. Dan tawadhu tersebut bukan kamu menyatakan dengan lisan kamu saya ini tawadhu, bukan. Tawadhu itu tempatnya dalam hati. Tawadhu itu akhlak yang adanya dalam hati kita masing-masing. Kapan orang itu disebut orang yang tawadhu? Yaitu manakala dia tidak merasa lebih baik dari yang lain. Dia tidak merasa punya sesuatu yang unggul dari yang lain, keutamaan dari yang lain atau keistimewaan dari yang lain. Itulah tawadhu. فلما اطلع الله سبحانه وتعالى على قلب حبيب محمد صلى الله عليه وسلم وأنه أرحم القلوب وأكثرها تواضعا اختاره واصطفاه واتخذه خليلا وحبيبا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memandang hatinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah melihat hati tersebut adalah hati yang penuh kasih sayang, hati yang sangat bertawadhu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka akhirnya Allah memilih beliau sebagai Khalilullah, orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekaligus Allah pilih beliau sebagai kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفي ليلة الإسراء قدمه إماما على جميع ملائكته وجميع أنبياء سبحانه وتعالى، وهو صلى الله عليه وآله وسلم إمام الأنبياء وإمام المرسلين وإمام الملائكة المقربين. Di malam Isra Mi'raj tersebut, Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi imam salat di Baitul Maqdis, menjadi imamnya para malaikat Allah, menjadi imamnya para nabi dan para rasul. Maka beliau adalah imamnya para nabi, imamnya para rasul, dan imam bagi seluruh malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقام خطيبا صلى الله عليه وآله وسلم في الأنبياء والمرسلين وقال في خطبته الحمد لله الذي جعلني رحمة للعالمين. Dan beliau berkhutbah di hadapan para nabi dan para rasul di Baitul Maqdis tersebut. Di antara isi khutbahnya Nabi SAW, beliau mengucapkan segala puji bagi Allah yang telah mengutusku sebagai rahmat bagi alam semesta. فقام الخليل إبراهيم يخاطب الأنبياء والمرسلين وقال لهم بهذا أي بهذه الرحمة التي أودعها الله في قلب نبي الرحمة فضلكم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Maka Nabi Ibrahim alaihissalam ketika mendengar khutbahnya Nabi Muhammad tadi, beliau berdiri dan beliau menyampaikan di hadapan para nabi dan rasul dan para malaikat yang berkumpul di Baitul Maqdis. Ketahuilah, dengan rahmat inilah, rahmat yang ada pada hatinya Nabi Muhammad SAW, maka beliau mengungguli kalian yang lain para nabi dan rasul di dalam keutamaan dan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. لهذا يقول الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم
الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء من لا يرحم لا يرحم أي لا يستحق الرحمة الذي لا يرحم غيره لا يستحق الرحمة في الدنيا ولا في يوم القيامة. Oleh karena itu Nabi Muhammad SAW beliau bersabda tentang masalah rahmat. Orang-orang yang rahmat itu maka akan dirahmati oleh Allah, Zat yang Maha Rahmat. Rahmatilah orang-orang yang di bumi, maka penduduk langit para malaikat Allah akan merahmati kalian. Barang siapa yang tidak punya rahmat hatinya kepada orang lain, maka dia tidak akan mendapatkan rahmat. Artinya apa? Tidak layak, tidak pantas untuk mendapatkan rahmatnya Allah, baik di dunia ataupun kelak di akhirat. Wa ma nazalat al-baliyat wal virusat wal koronat illa بارتفاع الرحمة من بين العباد. أخ لا يرحم أخاه، غني لا يرحم فقير، أب لا يرحم ابنه بتعليمه وإرشاده إلى منهج نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، بل يؤكله كما تأكل الأنعام seperti kambing, seperti sapi. Tidaklah turun bencana di muka bumi ini hadirin hadirat, termasuk adanya virus, adanya corona, tidak lain dikarenakan sudah terangkatnya rahmat dari hati manusia yang menghuni bumi ini. Satu sama lain sudah tidak punya rahmat dengan yang lain, tidak punya kasih sayang, belas kasihan. Saudara tidak mengasihani saudaranya, yang kaya tidak mengasihani yang miskin, tidak peduli dengan yang miskin. Bahkan orang tua tidak punya rahmat kepada anaknya. Gimana tidak punya rahmat kepada anaknya? Gak dididik ilmu agama, gak dididik akhlak yang baik anaknya. Cuma yang dipikirkan untuk anaknya makan minum seperti hayawan, seperti sapi, seperti kambing, kata beliau tadi. Ini yang terjadi di zaman sekarang, sehingga itulah diantara sebab banyaknya bencana dan banyaknya musibah. Inna kulla insan mas'ulun an ra'iyati yawm al-qiyamah. Hal adda haqq Allah fihi am la? فأكبر ذنب يلقاه العبد بين يدي الله بجهل في أهل بيته بشرع الله وقرآن حبيب الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Setiap pemimpin itu, para hadirin, harus menyadari dia akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah atas kepemimpinannya, atas rakyatnya. Orang tua memimpin anak-anaknya akan diminta pertanggungjawaban, dan termasuk dosa besar orang tua yang dia menghadap Allah dalam keadaan anak-anaknya tidak dididik ilmu agama, tidak dididik syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ومن ربى أبناءه على شرع النبي وعلى سنة النبي وأخلاق النبي قرت بهم عينه في الدنيا وسعد بهم في يوم القيامة. Barang siapa yang mendidik anaknya ajaran Nabi, syariat Nabi, maka insya Allah anak tersebut akan membahagiakan dia, orang tuanya, akan mengangkat derajatnya orang tua, baik itu di dunia ataupun kelak di akhirat. نشتكي في هذا الزمان من عقوق الأبناء بالآباء والأمهات
لأن الآباء والأمهات لم يؤدوا ما عليهم في حق أبنائهم، لم يعلمهم شرع نبيهم ولا قرآن نبيهم ولا أخلاق نبيهم، فلهذا ما عرفوا حق الوالدين، فلم يقوموا بحق الوالدين ولا حق الجيران ولا حق الأرحام ولا حق الإخوان، فتراهم يخبطون. ليش؟ ما الذي؟ لأنك ما أصلحته لله حتى يكون صالحا لطاعتك. فلو علمته دينه وقرآن نبي محمد لعرف حق الوالدين وبر بهم وعلم أن ذلك فريضة عليه من الله سبحانه وتعالى. Kita banyak mengeluh di akhir zaman ini dari yang namanya anak durhaka kepada orang tuanya. Ini merajalela di zaman sekarang ini. Kenapa itu terjadi? Ya karena orang tuanya, ayah sama ibunya melalaikan pendidikan agama. Nggak dididik ilmu agama, nggak dididik Al-Quran, nggak dididik ajarannya Nabi Muhammad SAW. Ketika orang tua tidak menunaikan haknya anak, yaitu memberikan pendidikan yang baik, maka akibatnya anak tersebut akhirnya terjadi uququl walidain, durhaka kepada orang tua. Si anak akhirnya imbasnya tidak menunaikan haknya orang tua. Bukan cuma haknya orang tua, haknya tetangga nggak dia tunaikan, haknya saudara tidak dia tunaikan. Kenapa? Karena memang mulai sejak kecil tidak dididik dengan baik oleh orang tuanya, tidak dididik agama. Kalau mulai kecil dididik ajarannya Rasulullah, dididik Al-Quran, dididik dengan baik, maka insya Allah anak tersebut akan paham kalau birrul walidain, bakti sama orang tua itu merupakan kewajiban. Maka dia insya Allah tidak akan berani untuk durhaka kepada orang tuanya, dan dia insya Allah akan menjadi anak yang berbakti kepada orang tua. وعرج بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم من بيت المقدس إلى السماوات السبع، وما من سماء ولجها إلا تلقاه أهلها بالترحيب والتكريم والتعظيم. Kemudian Nabi Muhammad dimi'rajkan dari Baitul Maqdis menuju 7 lapis langit, dimi'rajkan, dan setiap langit yang beliau datang mendapatkan sambutan dari penghuninya, disambut dengan hangat, dimuliakan dan diagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لما صعد للسماء الأولى السماء الدنيا قرع على الباب جبريل فقيل له من معك؟ قال معي محمد. قال أو قد أوحي إليه؟ قال أهلا وسهلا بك وبمن معك. وفتحت له السماء الدنيا فنظر فيها فإذا فيها رجل آدم أي أسود، على يمينه أسودة أي قلب كثير، وعن يساره أسودة أي قلب كثير. فكلما نظر عن يمينه حزن وبكى، وكلما نظر عن يساره حزن وبكى، وكلما نظر عن يمينه فرح واستغرب. فقال النبي محمد لجبريل من هذا؟ فقال هذا آدم أبو البشر، ومن على يمينه هم بعث الجنة من ذريته، فإذا نظر إليهم فرح واستغرب. ومن على يساره بعث النار من ذريته، فإذا نظر إليهم حزن وبكى، لأن
أخبار الآباء والأجداد والأمهات والجدات تبلغهم أخبار أبنائهم وهم في الدنيا، فأنت يا مسكين إما أن تكون سببا في فرحهم في قبورهم أو في حزنهم وهم في قبورهم. Kemudian di langit pertama, malaikat Jibril alaihissalam mengetuk pintu langit. Langit dunia, malaikat Jibril mengetuk pintu langit. Ditanya sama yang di dalam, siapa yang mengetuk pintu? Dijawab sama malaikat Jibril, saya Jibril. Siapa yang bersama kamu? Bersamaku Muhammad. Apakah memang diperintahkan sudah untuk datang? Ya, maka dibukakan pintu. Ketika dibuka pintu, terlihat seseorang yang berkulit coklat. Kemudian di sebelah kanannya itu ada banyak daripada manusia. Sebelah kirinya juga banyak manusia. Heran Nabi Muhammad, tanya sama malaikat Jibril, siapa ini malaikat? Oleh malaikat Jibril dijawab oleh malaikat Jibril alaihissalam, ini adalah ayah kamu, kakek kamu, Nabi Adam alaihissalam. Kenapa kalau menoleh ke kanan kok bahagia tersenyum? Ya, ketika menoleh ke kanan, di sebelah kanannya itu ada mereka dari umatmu yang akan dimasukkan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika melihat mereka bahagia, dan ketika melihat ke kiri, melihat manusia dari umatmu yang akan dimasukkan neraka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu beliau sedih dan beliau susah serta menangis. Dan begitulah para hadirin, orang-orang tua kita yang sholihin, yang mukminin, itu kakek-kakek kita juga semuanya tahu dengan apa yang kita perbuat, walaupun mereka sudah di alam akhirat. Yang kita perbuat dari kebaikan itu membahagiakan mereka di alam kuburnya. Yang kita perbuat daripada dosa dan maksiat itu menyusahkan mereka di alam kuburnya. Tinggal kita tanya diri kita masing-masing, selama ini kita termasuk orang-orang yang membahagiakan keluarga kita yang sudah jadi ahli kubur, orang tua kita, kakek dan nenek kita yang sudah jadi ahli kubur dengan kebaikan yang kita lakukan, atau sebaliknya menyusahkan mereka di kuburnya dengan perbuatan dosa dan maksiat yang kita lakukan. وهذه أعظم استضافة من المولى سبحانه وتعالى لأعظم وأفضل خلقه محمد، كانت في شهر رجب الأصف الذي تصب فيه الرحمات والبركات من رب البريات على الطائعين من عباده وعلى التائبين عن معصيتهم، تدر عليهم التوبات والرحمات ببركة رجوعهم وتوبتهم لله رب البريات. Maka di bulan Rajab inilah Isra Mi'rajnya Nabi besar Muhammad SAW adalah undangan paling istimewa, undangan yang paling agung, jamuan yang paling agung yang didapatkan oleh Rasulullah SAW di bulan Rajab ini, bulan yang dicurai rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita di bulan ini para hadirin dan hadirat sangat dianjurkan untuk memohon ampun kepada Allah dan bertobat dari dosa-dosa kita. Maka insya Allah dengan melalui bulan Rajab ini dosa-dosa kita, tobat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفي ليلة الإسراء والمعراج فرض الله سبحانه وتعالى على حبيبه وعلى أمته 5 صلوات في اليوم والليلة. Dan di malam Isra Mi'raj juga Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan kepada Nabi Muhammad SAW dan kepada kita sekalian umatnya sholat sehari semalam 5 waktu. وجعلها من أفضل العبادات، بل أفضل العبادات البدنية
عند الله لأنه فرضها بلا واسطة ملك بل مباشرة من الملك إلى عبد المحبوب محمد صلى الله عليه وسلم. Dan Allah jadikan ibadah sholat itu, sholat 5 waktu adalah paling afdolnya ibadah badaniyah, ibadah yang kita lakukan dengan badan kita. Kenapa? Karena Nabi Muhammad menerima perintah sholat 5 waktu tidak sama dengan yang lain. Kalau yang lain melalui perantara malaikat Jibril, tapi kalau sholat secara langsung Nabi Muhammad menerima dari Allah Subhanahu wa ta'ala. وأعلمنا النبي محمد أن الصلاة عماد الدين فلا دين لمن لا صلاة له. Dan Nabi Muhammad memberitahukan kepada kita semua, sholat itu tiangnya agama. Maka orang itu bisa dikatakan tidak beragama ketika dia tidak sholat. وهي بمنزلة الرأس من الجسد كما لا حياة لمن لا رأس له فلا دين لمن لا صلاة له. Demikian juga kedudukan sholat itu, sabdanya Rasulullah, kalau diumpamakan seperti kepala pada tubuh manusia, hadirin hadirat. Maka tidak mungkin seseorang itu akan hidup kalau dia tidak memiliki kepala. وهي ركن من أركان الإسلام الصلاة فمن تهاون فيها فقد تهاون بالدين. فلهذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم رأيت ليلة أسري بي قوم ترضخ رؤوسهم بالحجارة فقلت من هؤلاء يا جبريل؟ قال هؤلاء الذين تتثاقل رؤوسهم عن الصلاة. Sholat ini termasuk rukun Islam. Maka orang yang meremehkan sholat sama dengan dia meremehkan agama. Oleh karena itu di antara yang disaksikan oleh Nabi ketika Isra dan Mi'raj, beliau melihat ada satu kaum yang kepalanya dihancurkan, dipukul sampai hancur. Kemudian diutuhkan kembali, dipukul lagi sampai hancur, begitu seterusnya. Nabi heran, tanya kepada malaikat Jibril alaihissalam, siapa mereka wahai malaikat Jibril? Dijawab oleh malaikat Jibril, mereka adalah orang-orang yang sewaktu di dunia berat untuk melakukan sholat. ولهذا علمنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم الصلاة وعلمنا أركانها وأخبرنا عن الله وقال إن الصلاة المستجمعة لأركانها وشروطها وآدابها وسننها وخشوعها تنهى عن الفحشاء والمنكر فمن لم تنهه صلاته فليراجع صلاته أي خلل فيها. Oleh karena itu Nabi Muhammad mengajarkan kepada kita sholat, mengajarkan rukun-rukunnya sholat. Maka barang siapa dia sholat dengan baik, sholatnya dia penuhi rukunnya, dia penuhi syarat-syarat sahnya, dia penuhi sunnah-sunnahnya, dia penuhi adab-adabnya, dia khusyuk, dia hatinya hadir ketika sholat, maka sholatnya itu dipastikan akan mencegah dia dari perbuatan keji dan mungkar sebagaimana yang Allah firmankan di dalam Al-Quran. Lah kalau ada orang sudah istiqomah sholat tapi kok nggak mencegah dia dari perbuatan keji, nggak mencegah dia dari perbuatan mungkar, maka hendaknya dia introspeksi diri, kira-kira apa kekurangan dia dalam dia mengerjakan sholat tersebut. فهذه الصلاة التي أمرنا الله سبحانه وتعالى بها هي صلة بيننا وبين الله سبحانه وتعالى. لهذا يقول المولى وأقم الصلاة لذكري فإنك إن صليت الفروض الخمس في أوقاتها ذكرك الله في الملأ الأعلى وبارك الله لك في ذريتك وفي مالك ومن لم يحافظ عليها في أوقاتها لم تكن له بركة في أمواله ولا في ذريته بل إن دخل عليه رزق كان رزق غير مبارك. Sholat itu para hadirin hadirat
tali penghubung antara kita hamba dengan Tuhan kita Allah, tali penghubung antara kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu dalam Al-Quran Allah berfirman, dirikanlah sholat untuk mengingatkan. Maka ketika kita sholat 5 waktu ini kita jaga dengan baik, tepat pada waktunya, maka kita akan selalu ingat Allah dan diingat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga diberikan keberkahan, harta kita berkah, keturunan kita berkah. Tapi kalau orang ini sudah mempermainkan sholat, menyepelekan sholat, jauh dari keberkahan, hartanya enggak berkah, keluarganya enggak berkah, turunannya enggak berkah kalau sudah mempermainkan sholat. Kalaupun dia seakan-akan kok dapat rezeki, enggak sholat tapi kaya raya, ketahuilah hartanya enggak ada berkahnya, hartanya enggak ada berkahnya. Kullu baitin tuqamu fihi as-salah fi awqatiha تنزل عليه الرحمة والبركة والأرزاق من حيث لا يحتسب، كما قال النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم: يا أبا هريرة مر أهلك بالصلاة يرزقك الله من حيث لا تحتسب. Demikian juga rumah yang penghuninya menjaga sholat dengan baik, maka rumah tersebut penuh dengan keberkahan, keluarga tersebut penuh dengan keberkahan. Bahkan insya Allah akan Allah berikan rezeki yang tidak disangka-sangka. Kenapa? Itu disampaikan oleh Nabi Muhammad kepada sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Wahai Abu Hurairah, perintahkan keluarga kamu untuk sholat, maka Allah akan berikan rezeki kepadamu tanpa kamu sangka-sangka. وقال صلى الله عليه وسلم: مروا أولادكم بالصلاة ل7 واضربوهم على تركها ل10 وفرقوا بينهم في المضاجع. فما ينبغي بعد هذا السن أن ينامون في فرش واحد والعتاب والضرب لأجل الصلاة، إنما ذلك من رحمة الآباء بالأبناء، لا كما يطلبونه اليوم كثير من الأمهات والآباء بأن يتركوهم ينامون عن صلاة الصبح ولا يوقظونهم ويظنون أن ذلك من الرحمة. لا، بل ذلك من الظلم والعياذ بالله. Nabi juga memerintahkan orang tua mendidik anaknya sholat sejak dini. Dalam hadis beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, perintah anak kalian sholat ketika usia 7 tahun. Pukul kalau nggak mau sholat ketika usia 10 tahun, dan pisahkanlah tempat tidur. Kalau sudah usia 10 tahun, laki perempuan jangan sampai berada di satu tempat tidur. Diperintah oleh Nabi Muhammad untuk dipisahkan tempat tidurnya. Dan ketika kita mukul anak kita yang 10 tahun nggak mau sholat, hadirin hadirat, ini harus dipahami. Itu sebetulnya kasih sayang orang tua kepada anaknya. Ketika nggak mau sholat kita pukul sesuai tuntunan Nabi, berarti kita rahmat, sayang sama anak. Tapi kan sebagian orang tua kan dibalik zaman sekarang. Apalagi sholat subuh, kasihan katanya, biar tidur aja, mumpung sekolahnya libur atau tadi malam tidurnya malam, nggak dibangunin, biar tidur pulas. Dan merasa dengan itu rahmat, dibiarkan ya sholat subuh, orang tuanya merasa rahmat, sayang sama anak. Itu hakikatnya bukan sayang kalau seperti itu, bukan rahmat sama anak, tapi itu hakikatnya orang tua menggolimi anaknya kalau dibiarkan anaknya mulai kecil nggak sholat subuh saja. Ar-rahmah bil abna hiya ta'limuhum ma yuslihum fi dinihim wa dunyahum wa ma yuslih lahum ukhra. Hakikatnya rahmat kepada anak ini perlu dipahami. Rahmat kepada anak itu kita didik anak kita yang bisa menjadikan dia itu baik dalam urusan dunianya ataupun dalam urusan agamanya, mendapatkan kebaikan juga besok di akhirat. Itu yang namanya rahmat orang tua kepada anak. Man a'adda al-walad as-salih fi dunya sa'id. فإن الولد الصالح
يبقى لك بعد موتك بحسنات تدر إليك، كنت سببا في تعليمه، فتلك كل ما يفعله من حسنات يكون لك نصيب منها وأنت في قبرك، بل ويزيد على ذلك لكونه يتصدق عنك ويستغفر لك ويقرأ القرآن ويهبه لك، وذاك هو الولد الصالح ويزور قبرك. أما إذا أهملته لم يكن لك أجر، بل كان عليك وزر لإهمالك إياه. إن أهملته وتركته يدخل في أهل العقائد الضالة الذين يقولون من زار قبرا فقد كفر، ومن حضر مولدا فقد أشرك، أولئك أهل البدع وأهل الضلال. إذا تركته وأهملته والتصق بهم فلم تنتفع به في الدنيا ولم تنتفع به بعد موتك، لأنه ما بيعرف حقك في حياتك، وبعد موتك حتى الزيارة ما بيزور إلى قبرك، لأنك ما علمته وهيأته وأنت في حياتك تهيئ ولدا صالحا يدعو لك بعد مماتك فتزيد في حسناتك. Ketika orang tua mempersiapkan anak yang soleh atau soleh, maka dipastikan orang tua itu akan meraih keberuntungan dunia akhirat. Walaupun orang tua sudah jadi ahli kubur, kalau punya anak yang soleh, jadi soleh kan karena dididik sama orang tuanya. Setiap kebaikan yang dilakukan oleh si anaknya tadi ngalir juga pahalanya untuk orang tuanya yang di kuburan. Orang tuanya yang di kuburan dapat pahalanya. Semua kebaikan yang dilakukan oleh si anak dapat pahalanya. Belum lagi kalau si anak sedekah niat pahalanya untuk orang tuanya yang dikubur. Belum lagi kalau anaknya memohonkan ampun, mendoakan agar orang tua yang dikubur dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belum lagi kalau anaknya datang berziarah ke kuburannya orang tua. Oleh karena itu dijamin gak akan rugi orang tua kalau didik anaknya, dipersiapkan agar jadi anak soleh. Tapi kalau teledor, anak gak dididik ilmu agama, anaknya gak jadi anak soleh, maka na'udzubillah min dzalik, jadi musibah bagi orang tuanya. Para hadirin hadirat di dunia sampai di kuburan, ketika anak ini berbuat maksiat, berbuat dosa, orang tuanya dapat bagian dosanya karena teredor nggak dididik anaknya. Bahkan apalagi kalau sampai anaknya ikut-ikutan dengan aliran-aliran yang sesat, aliran yang kalau ada orang ziarah kubur dibilang kafir, kalau hadir maulid dibilang syirik, waduh tambah parah. Udah di dunia nggak manfaat anak tersebut, orang tuanya udah meninggal, nggak mungkin dipikiri, nggak mungkin didoakan karena syirik, nggak mungkin disiarahi kuburannya karena kafir ziarah kubur. Malah nggak dapat apa-apa orang tua dari anaknya kalau teledor tidak dididik dengan sebaik-baiknya. رجل من الصالحين رأى أهل القبور يلتقطون شيء كالدرر والجواهر، ورجل جالس على الكرسي لا يلتقط معهم، فقال له ما بال هؤلاء؟ قال هؤلاء يلتقطون ما يوهب لهم الأحياء إلى قبور الأموات فيلتقطون تلك كالجواهر والدرر، وما بالك أنت لا تلتقط معهم؟ قال أنا في غنى عنهم، لأن لي ابن يهب لي كل يوم مصحف القرآن. فقال ما الابن؟ قال ابني في سوق كذا عنده دكان يهب لي كل يوم مصحف من القرآن، فأنا غني بما يهب لي ابني. Diceritakan pernah ada seseorang mimpi melihat ahli kubur lagi berebut. Ada satu wadah itu bagi berebut mutiara dan berlian. Ahli kubur berebut. Ada satu ahli kubur cuma duduk di kursi, dia itu berebut. Maka orang yang mimpi ini heran, tanya kepada yang duduk di kursi, kamu kok gak ikut berebut? Kata yang duduk di kursi, saya gak perlu dengan itu semua.
Saya nggak memerlukan karena saya sudah cukup. Saya punya anak, dia punya toko di pasar sama saya. Tiap hari anak saya ini menghatamkan Al-Quran dan pahalanya dihadiahkan untuk saya. Jadi saya nggak perlu rebutan lagi dengan kirimannya orang-orang yang masih hidup tadi untuk ahli kubur secara umum, karena sudah saya dapat kiriman khusus setiap hari dari anak saya, pahalanya khatam Al-Quran diberikan kepada saya. ورأى ذلك السوق وذلك الدكان وذلك الرجل في منامه فلما أصبح الصباح أراد أن يعرف هل منامه حقيقي أو أضغاث أحلام فذهب إلى تلك القرية وذهب إلى سوقها وسأل عن ذلك الدكان ووجده ذلك الابن في الدكان يبيع ويشتري. إذا خلى الدكان عن الناس أخذ قرآنه وقعد يقرأ، وإذا جاء أحد البيع والشراء قام وباع واشترى. فعلم ذلك الرجل أن رؤيته صادقة وأن الأموات ينتفعون بما يهب لهم الأحياء. Dalam mimpinya tadi orang tersebut itu sempat melihat tokonya si anak yang ada di pasar dan melihat anak tersebut juga dalam mimpinya. Bangun tidur dia ingin buktikan ini mimpinya benar atau hanya mimpi belaka. Dia berangkat ke pasar tadi. Dia cari tokonya, dia cari anak yang dilihat dalam mimpi tersebut sampai ketemu. Diperhatikan sama dia. Ternyata anak tersebut ya, kalau ada pembeli dilayani. Ketika nggak ada pembeli, dia duduk buka Quran, baca Al-Quran. Kalau ada pembeli ditutup Qurannya dilayani. Kalau nggak ada buka Quran. Maka akhirnya si orang ini menyatakan pada dirinya, berarti mimpi saya ini benar, dan berarti memang orang-orang yang sudah di alam kubur ini bisa mendapatkan manfaat dari amal soleh yang dihadiahkan oleh orang-orang yang masih hidup untuk mereka yang sudah jadi ahli kubur. الأسباب التي تصلح الأولاد والبنات الاعتناء بتعليمهم والدعاء لهم في مواطن الإجابات ليثبتهم الله على الاستقامة وعلى طاعة رب البريات واتباع النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد السادات. Di antara sebab yang bisa menjadikan anak-anak kita baik, soleh dan solehah, mendidik mereka ilmu agama. Yang kedua, selalu doakan dengan doa-doa yang baik. Orang tua selalu mendoakan dengan doa-doa yang baik, khususnya di tempat-tempat yang mustajab, agar Allah meneguhkan mereka untuk istiqomah dalam kebaikan, untuk istiqomah dalam mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yuslih lana lakum al-awlad wal banat wa yaj'alhum يعشقون العلم ويعشقون القرآن ويعشقون عبادة الرحمن ويتبعون سيد ولد عدنان محمد صلى الله عليه وسلم. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan anak-anak kita semuanya anak-anak yang baik, yang rindu dengan ajaran Nabi Muhammad, yang merindukan Al-Quran, merindukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berjalan di jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. ويبارك لنا ولكم في رجب وشعبان بلغنا رمضان وجعل الصيام والقيام والجنة متقابل بالله من النيران ويوفقنا للإكثار من تلاوة القرآن. Mudah-mudahan Allah berikan keberkahan kepada kita semua di bulan Rajab, bulan Sya'ban. Mudah-mudahan kita semua panjang umur, bisa masuk bulan Ramadan. Allah berikan pertolongan kepada kita semua untuk bisa melaksanakan puasa dan ibadah dengan sebaik-baiknya, dan mudah-mudahan kita semuanya nantinya termasuk orang-orang yang terselamatkan dari api neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. ويحول أحوالنا وأحوالكم من حالة سيئة إلى حسنة ومن حسنة إلى أحسن
Dan mudah-mudahan Allah merubah keadaan kita yang tidak baik menjadi baik, yang sudah baik mudah-mudahan menjadi lebih baik lagi. ويجعلنا وإياكم من المقتدين بالنبي محمد، المحبين للنبي محمد، المتبعين للنبي محمد، والمحبين لآل بيته وللعلماء العاملين المتصلين بالنبي محمد الرؤوف الرحيم. Mudah-mudahan kita semua dijadikan orang-orang yang meneladani Nabi Muhammad, mencintai Nabi Muhammad, mengikuti Nabi Muhammad, dan mencintai keluarganya Nabi Muhammad, serta mengikuti para ulama yang mereka mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يحيينا على هذه المحبة ويحيينا عليها ويميتنا عليها ويبعثنا في زمرة النبي محمد وأهل بيته والأولياء والصالحين آمنين مطمئنين من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah mudah-mudahan hidupkan kita semua dalam keadaan cinta kepada Nabi Muhammad dan orang yang mengikuti Nabi Muhammad, dan kita dimatikan dalam keadaan yang seperti itu pula, dan mudah-mudahan kelak di akhirat dikumpulkan bersama Nabi Muhammad SAW, keluarganya Nabi Muhammad, dalam keadaan kita aman, selamat, amin ya rabbal alamin. Allahumma ya man faqih al-khair wa'anna alayhi wa fina al-khair wa'anna alayhi. Allahumma inna nabadana majid wa la taj'alna hasadan majid. Allahumma sa'abatna fi al-umuri kullaha wa ajilna min khizyi dunya wa adhab al-akhirah ya malik ad-dunya wal akhirah. Allahumma salli amin wal kurba. Allahumma sir awratina wa amin rawatina. Allahumma rabbina fi awladina واحفظهم ولا تضرهم واغفر برحمتك وارزقنا برهم واجعلنا من بالآباء والأمهات أحياء وأموات وإلى الحاجات وبارك في الأولاد والبنات وأنزلنا الصالحات طيعات عابدات راضيات مرضيات لله رب البريات وصلح الظواهر والخفيات بجاه النبي محمد سيد السادات إنك على ما تشاء به الجدير وصلى الله على سيدنا محمد في آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.